Dwi'n teimlo'n well nawr. Diolch i Dduw. Adw! Adw! Gael dy doctor, please. A di benni fe sy'n bob chi. Mae gennau gorddi'n fy mol ers pythefnos, a dwi'n methu rheoli'r drafft. Os y le iddyn, mae'n constipated. Oes, ystedwch. Teimlo'n well, Iwan. Adw! Adw! Gael y doctor, please. A di benni fe sy'n bob chi. O, ta. Os y le iddi bo? Be? Mae'n costi down below. Oes, stedwch. O, di ti'n well? Ei da? Hwyl ti? Adw! Uwchaled gefn Clwyd. Clwb ffermwyr ifanc Uwchaled yw'r rhain yn cynrychioli Clwyd, a mae deryn bach yn gweithio i cadw bod ti'n dipyn o gymeriad. Na, chdo. Nag wyt ti ddim. Pam ti'n tynnu di sbectol? Rhon nhw'n ôl. Dwi'n methu gweld rydyn. Rhon nhw'n ôl arno. Ti'n eisiau gweld fi, ta beth? Wel. Mae rheina'n gryd hyn. Yndi, andros. Nes ti fwynhau? Do, diolch. Criw da i weithio efo? Yndi, andros da. Pwy oedd yr un diwetha i ddysgu llunellau? Achos mewn sgets fel arfer o'n mhrofiad i, mae yna wastad un person sydd ddim wedi dysgu leins erbyn bod nhw fo wedi. Felly pwy oedd y person yna? Ti? Na, dwi'n meddwl. Ie, glywes i fan hyn. Do'n am lot o leins yn y sketch. Do'n am lot o leins, da? Ha. Siwt ni de, pam ni? Actio oedd ei gyd. Actio oedd ei gyd. Do'n jyst yn siarad yn efo. O, nag oedd e? Main te mewn ffordd? Ie. Boes, yw cadi ma'n bihafio fel arfer? Mae'n iawn, da. Gallu bod igon drygionus am rhyw gampiau gwirion weithiau. O, dyna glywes i twel bod ni'n drygionus. Gallu bod yn igon gwirion weithiau. Ie, ond lwcus bod na rhywun mor barchus yma i gadw trefn ar bawb yn y fe. O, bwysig. Ie, boes, wedi joio? O, na nadwy chwarae teg. Da, profiad da. Profiad gwych chwarae Ydych chi'n mlacio nawr? Iawn gobeithio? Ie, a gobeithio am y gorau. Ie. Diolch yn iawn o pob lwc i chi. Diolch. Diolch.